Salubonani, thanda ukulibingelela igama lenkosi uJesu. Siyabonga uNkulunkulu osipha amathuba amahle empilweni ukubana sizwe khuluma lathi sibe sesilungisisa ubudlelwano bethu loNkulunkulu isikhathi zonke. Asibuzameni sihloko esithandekayo ukubana ukubone kuqhakathekile ukuthi wena mina thina njengabantu emhlabeni sibe lobudlelwano obuhle loBaba wethu osezulwini, lo mdali wethu, lo msindisi wethu. Uyakufuna kangaka uJesu kubana thina laye kube lokubambana lobudlelwano obuhle. So kukithi njengabantu yena sewavula walungisa konke, akula mkhuba. Kwesinye isikhathi ngokuswelakala kwenhlanhla thina abachumayeli nabafundisi nxa sikukhuluma sikufundisa kungani konzima ukusondela kumlimo. Ngicela kuphonge kubeka kulokhu ngale ndlela. Kulula ngoba yikho umlimo akufunayo ukuthi sibuye kuye. Noma singalunganga sibuye kuye ngoba vele kakho ulungileyo emhlabeni. Asihambeni kuye, yena uyafisa ukusamukela, uyafisa sibe lobudlelwano obuhle loNkulunkulu. Umlimo asenzele kuhle, umlimo asiphathise. Thatha ithuba ukukhangela iBhayibhili, ufunde amavesi amabili amathathu, ama-chapters amabili amathathu, ichapter yodwa sibe sesikhuleka futhi kumlimo. Yona leyo into iyasigcina sisohlangothini, singaphansi kwesandla. Ubudlelwano bethu buqhakathekile futhi kuNkulunkulu. Umlimo asenzele kuhle, umlimo asiphathise. Singakhohlwa futhi sihloko esithandekayo ubudlelwano bethu labanye abantu. Ngeke uphile wedwa. Bona abantu abanye abangani bayakudaka, uyabadinga empilweni yakho, baqhakathekile. So qhakathekile ukuthi siphileni kuhle labanye abantu. Abanye baseduze kwethu, abanye bakhatshana, abanye kasibazi. Nxa uqala ukuhlangana lo muntu abusiseke lowo muntu, lala nxa lingasoze liphinde lihlangane futhi ahambe ekhuluma ukubana uhlangane lo muntu ombusisileyo, umuntu omesabayo uNkulunkulu, right? Sikhuluma ngenkosi eyinye lapha, uAhabu. Sizaqeda ngaye sibe sesilanda amanye amakhosi ikakhulu esayidini yako-Israyeli, yako-Juda. Khathesi sikhulume ngamakhosi esayidini yako-Israyeli abayizizwe ezingu-10, uJuda elezizwe ezimbili. So nangu lapha uAhabu uba inkosi eyesi-7, sekwehlukene isizwe esisodwa saba izizwe ezimbili. So kulo Israel lo Juda, nangu uAhabu laphana. Sike sakhuluma ngaye ngobubi ayeyibobona, ubukhulu benhliziyo yakhe, ikakhulu nxa sikhangele entweni zakomlimo. Ngibhalele sisihloko ngathi mina eminye imizi inje so, eminye imizi inje so. Eminye imizi emhlabeni khathesi injengomuzi kaAhabu so. Right, singakafiki kulokho okuningi asithinteni lokho. Kuchapter ngo-20 sithola uBen-Hadad, inkosi yaseDamascus, izohlasela iSamaria. iSamaria kuyi-capital city yesizwe kumbe yombuso wako-Israyeli. Nxa eyihlasela uBen-Hadad bayethuka, abuye lamanye amakhosi bebanengi, 32 kings, bezohlasela isizwe sako-Israyeli. Into engiyibongileyo le ngiyithandayo yile sihloko esithandekayo, ukuthi lanxa isizwe esi-1 esako-Israyeli uNkulunkulu esesehlukanisile ngenxa yezigwenxa zikaSolomoni, wazokugcwalisa kumntaka Solomon. But engubongayo ukuthi ndawo zonke ku-Israel lakoJuda umlimo ulokhe khona, ulokhe bathanda abantu bakhe. Noma sebeyizizwe ezimbili ezehlukeneyo, kodwa uyabathanda abantu bakhe. Ngabalahlanga abako-Israyeli, loba wachiyela abakoJuda wathi ngizachiya izizwe ezimbili ngenxa yenceku yami uDavid. Bobaba
bazali elikhona emhlabeni kasibe nobudlelwano obuhle noThixo okwenzela ukuthi endleleni empilweni abusise abantwana bethu abusise abazukulu bethu ngenxa yobudlelwano owawulabo noJehova. Lanxa bonile athi bona ngizalixolela ngilibusise ngenxa kakhokho wenu ngenxa kayihlo. Umlimi uthena bese ngizathatha umbuso endlini kaDavida kodwa ngenxa yenceku yami uDavid sengizachiya ingcosana yikho kulesizwe sakoJuda ngenxa kaDavid owayenobudlelwano obubambeneyo loNkulunkulu osezulwini. So ngiyakhuthaza mina nawe lathi khathesi sisesingabazali kasibe nobudlelwano obuhle noJehova ukuze umlimi abusise izihlobo zethu umlimi abusise izimuli zethu athi yena ngizalenzela umusa ngenxa kayihlo ngenxa kanyoko ngenxa kakhokho wenu. Xa bahlasela la oBen-Hadad bethuke besabe but umlimi uyathumela umprofeti yalokho kumnandi lo. Meanwhile, a prophet came to Ahab, king of Israel, and announced, "This is what the Lord says. Do you see this vast army? I will give it into your hand today, and then you will know that I am the Lord." Kulempezileni ezisehlelayo empilweni umlimi ayekele ngabomo enze ngabomo imoto ingene engozini abe sekuvikela abe sekuphula engozini abe sekukhipha engozini esenzela ukuthi wena nami sibe kwazi ukuthi he is our Lord, he is our God. Kuleminye imimumo ebuhlungu ezimpilweni zethu sibuza ukuthi indaba kulalokho indaba sigula indaba lokhu kwenzakeni umlimi enze ngabomo esenzela ukuthi engangenela kube intshumayelo kuwe kube intshumayelo kubomakhelwane kube intshumayelo kusizukulwane la kubangane ukubana ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Wayengabavimba umlimi bahle bahlale khona ngalo Ben-Hadad lanxa kule meeting ayivali but ayekele meeting iphumelele ayekele iarmy imarche towards iSamaria. Ama-Samaritans achaywe luvalo uNkulunkulu abesethuma kumuntu wakade ahambe batshela hambe emtshela uAhab ukuthi bona abantu abaningi kangaka angakhathazeka ngesabi ngiza kubanikela esandleni sakhe abanqobe ngenzelani ngenzela ukuthi abekwazi uAhab ngenzela ukuthi abekwazi uSibanda ngenzela ukuthi abekwazi uMoyo ngenzela ukuthi abantu beZimbabwe babekwazi ngenzela ukuthi umhlaba wonke ubekwazi ukuthi I am the Lord. Lanxa isimo sakho singekho kuhle imumumu ngamanga kuhle akulinde umlimi wenzela ukuziveza ukuthi uNkulunkulu okwakho lami ukuthi simethembe asambeni. Mantelu Ahab engesabi. The prophet answered, "You will," and Ahab summoned 32. Wabuza ukuthi kanti mayimbano zabanqoba labo kwathiwa hayi kulama juniors. Kule army serious ama-kings amaningi kakhulu 32 kings. But umlimi nxa iselungisa kathi ukuthi kubuye labano brigadier labo bani uthi hayi kuzahamba nje ama-juniors phambili. Umlimi ulamandla. Zobe sandikayo singakubamba lokhu sikuzwisiswe okukhulunywa yile ndaba leyi sizazwisisa ukubana lanxa kulezimpi emhlabeni izimpi kayisizo zethu okwethu kucatsha kuJehova abesesilwela asinqobela igama lakhe lidunyiswe thina sibese sisala sikwazi ukuthi there is a God in heaven. Right, manje sigijimela cina kuliwa kunqotshwa uIsrayeli enqoba. Hey, but ngokuswelakala kwenhlanhla
u-Ahab agcine esebambe abantu belizwe likaBeni-Hadadi baxoxisana ama-officials uvesi ngu-31. His officials said to him, "Look, we have heard that the kings of Israel are merciful. Let us go to the king of Israel with sackcloth around our waist and ropes around our heads. Perhaps he will spare our lives." Bona abantu esilwa labo sasizwe siyakwazi ukuthi ngabantu abalozwelo, ngabantu abalomsa. Hey, ngicela lokhu sikwenze lokhu sihlobisa sithandeka sikubambe lapha, ngicela sikubambe, ngicela ukuvayindela impijana kuwe, ngivayindele impijana kimi. Abantu abakhuluma lokhu ngabakade besethe amabhazuka lamagrenada lezigwagwagwa zikhangele Samaria, bayizitha zika-Israyeli. Kodwa sebexoxisana bathi hayi, lanxa sisilwa labantu laba kulento esiyaziyo ngabantu laba, kulento esiyaziyo ngamakhosi ako-Israyeli ukuthi they are a merciful people. Ngabantu abalozwelo vele ungathuthi ukawula kuyahlele ebantwini bako-Israyeli. Hayi, asikubambeni lokhu sihlobisa sithandeka. Ngicela sinamathelane lo mlimi, ngicela sinamathelane lelizwi likaJehova. Wenza ukuthi labantu abasizondayo, labantu abalwa lathi babekwazi engqondweni yabo ukuthi lanxa ngisilwa nalo umuntu, lumuntu ngumuntu olungileyo, lumuntu ngumuntu olozwelo. Ngaze ngiziphosa izibhakela ngimchaya aphume umungula, kodwa kungenzakala ukuthi angikhulele ngingathi hayi ngiyaxolisa ungangisangichayi, ngiyakwazi ukuthi umuntu olozwelo, umuntu okhonza umlimi uza ngiyekela. Ngumakhelwane okhonza umlimi, lanxa sike satshaya inja yakhe, satshontsha amaqanda enkukhu yakhe kade ibekelela ngekhaya, sathuma abantwana batshontsha amamengwe engekho, singahamba siyecela amalemoni njengoba kule COVID so yena ekwazi ukuthi into lezi zatshontshwa yithi umuntu kamlimi olozweni kuzahlela, uzasinika. Haleluya. Kasilungeni ngomusa kamlimi, asiphatheni ukuhla abantu ngegama likaJesu. Kwenza lanxa besilwa nathi babekwazi bakhulumisane bebodwa ukuthi ngazi u-anti simenze so, ngazi umamdala simenze so, ngazi umalume simenze so, ngazi umalukazana simenze so. Umalukazana wethu is a merciful person. Noma wasiphi imali sangabongi samthethisa, ngohlupho lelese silalo njengemuli, asikhulumeni laye. She is a godly woman and a merciful person. Ozasizwela lanxa besisilwa laye. Umlimi kasenzele kuhle, kasilungeni, kasipheleleni njengobaba osezulwini. Bengathi abantu nxa besilwa lathi bathi asitshayini kakhulu lezi izikliwi phela, ngaze babone besiye church ukuthi bakhonza, uhle utshaya uvayindeli. Right, asambeni. Ngicabanga enye into la, xa sebehamba kwaba sebezibophile bona sebetshitsha bafike khona ngale bacele bakhulume bathini thini. Xa bekhuluma lapha bencenga, abesephambanisa, abeseyilahla, azwele lo Beni-Hadadi labantu bakhe, agcine behlala phansi besayina amaphepha e-unit, i-peace treaty lesitha sikamlimi.
kwenzile lokhu iBhayibheli lithi lona omnye umprofeti athunywe ngumlimi ukuthi ayikhuluma naye likubambe lokho. Athi yena etshela omnye umprofeti athi ngitshaya la, umprofeti lona athi ngutshayela nayali. Lo bese sithi njengoba uwalile awalanga lizwi lami walile izwi kaNkulunkulu uzathi usiye emzini wakho uhlale lesilwane siza kubulala. Athi chayi sehamba hlale lesilwane simbulale abese siyancwatshwa. Ahambe umprofeti ahlangane nomunye umuntu abese sithi yena kuye ngicela ungitshaya. Abese mtshaya avuza igazi abese siya kumendleleni emelela uAhabu evele empini obekumela inqophe. Zihlobo ezithandekayo sisempini asilwi lenyama legazi kule emthanjeni yethu kugijima isono. But umlimi usesinika amandla okusinqoba ngokuswelakala kwenhlanhla abanye siyasithanda sesasayina amaphepha lesono. Abanye sebesayina amaphepha lamanga. Sayina amaphepha lolunya. Ukuthi kalehlukani kodwa umlimi ubethe wena uzanqoba limpi usuyinqobile ngoba ngizakuthungamela. Umprofeti abesasime endleleni athe sethutywa uAhabu umprofeti lana khulume la yabese sithi ngangithunyiwe lapho ukuthi ngilinde omnye umuntu owayebotshiyo manje ababengithumile bese sithi umuntu lo engabaleka ngiyabhadala ngempilo yami. Manje umuntu lwana ungitshayile wasebaleka. So uyazazi khulumisa sehawula mayengenze njani. uAhabu ahlame ngebhiza lakathi vele uyakwazi usuzigwebile kumele ufe ngoba umnyekele lo. Nxa isitsho njalo kuthiwa umprofeti abesesehlisa wayesevalile ngewudu ikhanda lakhe abesesehlisa wayefakele emehlweni wacha abesesehlisa uAhabu abesembona ukuthi nguye. Then the prophet, verse 41, quickly removed the headband from his eyes. And the king of Israel recognized him as one of the prophets. He said to the king, "This is what the Lord says. You have set free a man I have determined shall die. Therefore, it is your life for his, your people for his." Ngenxa umyekele uBen-Hadad engasafanga sokuyakufa wena endaweni yakhe labantu bakhe so singenzi ezinye izinto ezibenefita thina ezithabisa thina kodwa zixabana lentando kaJehova sizaqina kumele sibusiswe kulandela isiqalekiso. Kwakumela nqobe wanganqobi. Kumele sinqobe icilongo nxa likhala ngenxa kaKristu. Sayeke ukunqoba sizalahlwa sihlobo esithandekayo. Wasifaka engozini asambeni la. Lingakhohli isihloko sethu sithi ezinye imuli zinje so. Nxa esuka lapha chiche abeqonde endlini yakhe. Sometime later there was an incident involving a vineyard belonging to Naboth of Jezreel. Ya lapha kunzima la. Ngaxolisi lapha kuthiwa usuke zondile. Enxabe qonde endlini. Ngaceli mthandazo ngaceli kuxolisa kumlimi usuke zondile ezondele obuye le message. Lapha lani njalo ukuthi bakuthi inkulumo zenu ziqonda abantu. Tshumayelo zenu lani ziqonda abantu. Uthiwa befika kwelanga eceleni komuzi wakhe la ehlala kwapha eJezreel khonapho. Wayesithi ngaphume ewindini wayehlala ebona isivini sendodo okuthiwa nguNaboth. And Ahab, verse 2, 21 verse 2, ka1 Kings, said to Naboth, "Let me have your vineyard to use for a vegetable garden.
since it is close to my place. In exchange, I will give you the better vineyard. Or I will give you right. If you prefer, I will pay you whatever it is worth. Everything was in the woman so akangele kulabantu bebelima behlanyela isivini sisihle kunamalayini amahle laphana walaza phumiseli abelandu Naboth amthole khona ambone khona emasimini akhe amlanda athi yena yazi isivini lesi lalesi sizathu sakhe la ukuthi indaba esifuna uthi yena wenza ngisifune ukuthi siseduze siseduze lo muzi wami njalo istatement sakhe asikho sharp lesi uthi yena nginika isivande sakho mina ngizakunika esingcono hayi kanti lese sibi usifunela kuthi uyakubona nje ukuthi vele Naboth was the best. Sisemhlabathini ovundileyo. Sile borehole elesola kuthelelwa swama sprinklers echaya. Wayehlala ebona uNaboth uAhab kubuya amagonyeti ezothwala ama-grapes ayephuma esivandeni sikaNaboth kulokuthi athi haleluya indoda leni yaphumelela iBP yakhe yakhwela wahlala phansi wathi lesi ngizasithatha kuphela abesebuya le offer engani inhle athi yena I will give you a better one, which was not true. Uzicharge manje ngikhumela la ukazela ukuthi nxa uthengisa something omnye umuntu athi sibanda ngifuna imoto yakho le usithi okay itheni athi imali ubususithi izicharge ngazi umuntu wakhona akhuluma imali vele kaqambi imali elingana vele imoto uqamba imali encane. 2 engaqambi imali kukalutshwana ukuthi umathenga ivu nathi ndoto umbulala mina ngisithi umbhuru wami phela senze umbhuru wami uzicharge ngiyakunika a better one or uzicharge ngiyakunika loba imali inoyifunayo. uNaboth imali ngiyacabanga ukuthi enxe ngabe wayeyifuna kulama chemicals okumele athengwe imali yakho ingakaphuma emarket produce yayihambe uqala isebenze enxe zazingakaholi inyanga isithi 5 isithi 10 isithi 3 mali wayeyifuna but okule value kuye asomali lilifa labokhokho bakhe. Otiena. Verse 3, Naboth replied, the Lord forbid that I should give you the inheritance of my ancestors. Nkosi ngiyabonga ngithola njani Nkosi sixoxe kuhle kodwa Nkosi ngeke kuvume akuvume sibili lingabe likhangela ngizothabanika la ngapha kwezindawo nje likhangela kodwa lesi sivande noma sisihle noma seduze lomuzi wakho noma wena ula sesihle lesikhulu kula lesi Nkosi yami the Lord forbid akwenzi ngoba kayisiso sami kuphela ngesami ngoba lilifa engalithiyelwa ngokhokho
Kuthi kwasuka kukhulu kakhulu kwabuya kukhulu kwasokubuya kukhulu kwabuya kubaba kade sikukuNaboth kumele achiye labanye abantu labanye bachiye labanye abantu kulendlu zemafamily kulamakhaya ukuthiwa ngefamily but kulezinye izizukulwane ezingasabenefitiyo ngoba kulabanye abantu asebenza amadili lo Ahab wathengisa umuzi ayikhono wakho kodwa wangakini ukwazi mhlophe ukuthi kulomna wakho ngelandlu ekhaya ongelalutho ohlawulayo wathi yemele ngithengise bathe behleze ekhaya babona sokulabantu abazocheck ukuthi amasima acina nga waqala waya bribe uSobhu wayakhuluma namapholisa umngakho nganxa ikhule gijime siya uSobhu axhanxa thulimi athi uyepholisa amapholisa amjikelana athi azakhalale kade uyahlawula ngoba wena uthengisile umuzi wabokhokhobe akathekisa imali kulobuhlobo kulezihlobo esezihlawula ezifikele erenkini zilale erenkini khona phana batshone bengagezanga ngoba indlu ayikhona yakho ekayihlo wayithengisa abafowenu bengakwazi uNaboth wathi kakwenzi kumele abazukulu bami bazolima la abantwana babazukulu bazolima la lilifa langikhaya lilifa labokhokho umlimi ngasenzele kuhle siqhakathekise izinto eziqhakathekileyo ukuze labasilandele emuva babusiseke bengaphili impilo yokudubeka ezinye izihlobo zethu ziyahlawula kungenxa yethu lobugovu sayinomaphepha bengakwazi Naboth uthi hayi inkosi ngiyakuzwa akula affidavit engizayifila akula lawyer engizakuya kilo akula bank account engizayivula angiphindi futhi ngibe le meeting lawe mayilana nalesi sivande ngoba indaba yakhona kayikhulunywa lapha kayikhulunywa namhla kayisozikhulunywe futhi ngoba lokho hayi kayisikho kwami kuphela lilifa labo khokho leza kimi kumele liqhubekele phambili umlimi kasenzele kuhle asiyekeleni ubugovu abanye benza njalo balesivande ezingcono kulalezi asebezibulalela abantu shame asambeni eminye imizi inje so Ahab went home nxa isesuka lalela ukuthi usenza khathi sibekhuluma efake isandla esikhwameni so uthi ngenze njani hayi akwenzi inkosi abesesuke siyangikhaya solemn angry because Naboth the Jezreelite had said, I will not give you the inheritance of my ancestors. He lay on his bed. Wabuye endlini so ehudula inyawo ephefumula nzima ezondile edanile eginqile eselolaka waze waphela iappetite xa edlula kitchen nebubula so efike lala embhedeni lezicathulo wena lo khipha izicathulo ngenxa yestress abese kuya so uJezebel athi sithi kuyini lokutsho engabile enhloni engela enhloni lokutsho abesithi bengikhuluma lo Naboth lapha manje ngicela isivande sakhe lesanuyala uthi kasozanginike ngoba lilifa labokhokho babo khona lo babo wakhona sikwazi mina wathini walile ebusweni bami engikhangile wala
kuthiwa uJezebel wathi manje kuyini problem kuyini khona wathi ayi problem ukuthi walile wathi ayinguza ukuthi iproblem kuyini kathi ngubani obusa lapha ko-Israyeli ngubani obusa ko-Israyeli Sukumudli verse 5 his wife Jezebel came in and asked him, why are you so solemn? Why don't you eat? Why bubula? Yindabu danile. Yindabu hlobile kawuphuma ngunje. Awuzwa kuhle yini? He answered her, because I said to Naboth the Jezreelite, sell me your vineyard. Or if you prefer, I will give you another vineyard in its place. But he said, I will not give you my vineyard. Lalelani ukuthi usweetheart abesesithi Jezebel, his wife said, is this how you act as a king over Israel? Get up and eat. Cheer up. I will give you the vineyard of Naboth the Jezreelite. Baba lo sike sakhuluma ngaye iBhayibheli lithi lona wayemubi wedlula wehla wenza lezono ezedlula esika Jeroboam. Nangu lapha useguliswa yisivande somzalwane omyango ongelalutho. Nxa esiyendlini etshela umkakhe uthi wena into ongayidanela kade ungaziphatha njalo kunguwe inkosi ko-Israyeli. Sebenzisa amandla akho, flex ama-muscles. Khuluma kuzwakale, sukuma babuye kudla and cheer up. Ngicela ukubona ismile ebusweni bakho. Ngicela ukubona istep somuntu othabileyo, istep somuntu obusayo. Ngoba ungakhathazeki, kusasa ngiyakunika mina isivande sika Naboth. Eminye imizi injalo. Ubaba ngu-Ahab, umama nguJezebel. Abantu bacabanga xa kukhulunywa ngoJezebel kukhulunywa ngomama ongaziphathanga. Hayi, kukhulunywa ngomama ololunya othatha ngodli, othola izelamani ziqokelana azehlukanise, angene ema-ofisini esehamba phambili engumalukazana esiyathengisa indlu yakobani bani. Yena ngumalukazana. Ngicela ukukhuluma lokhu sobethandekayo. Bomama omnye umsebenzi elilawo ngokungakhwezeli ulaka lukababa. Umsebenzi wakho sokukhwezela inzondo empilweni kababa. Owakho umsebenzi ngokwehlisa njengo-Abigail. Andiyamkhumbula Abigail okaNabhali. Umsebenzi wabomama ngokwehlisa. Hayi sabana kwenza ukuthi sithathe siyehlala endlini sibili ngenkani yona liyana senze njalo. Hayi antu kulabantwana ngangcono siye renta thina sesibadala. But abanye omama abangoJezebel uyabe sethwele isiwathi wena ungenza njalo kanti omdala ngubani? Asambeni kanti omdala ngubani ngakini? Ngubani izibulo la ngakini? Anti nguwe manje ungatshela ukwenza ngi-last born. Hayi ngakuyimbele ngeke mvume. Xa indoda la isisizwe ibuza ukuthi kanti omdala ngubani bisisukume sizama ukubatshengisa ukuthi omdala ngubani. Ibisikwenza idilize umndeni, ikwenze ichithe igazi, ikwenze idilize, ikhalise, ilimaze abantu empilweni. Kati ongusobhuku nguba khona ngubani usobhuku ayisuwe. Manje usungatshelwa ngabantu nje uhamba ngamabhasikili.
kathi babi induna ayexela likeli kuzi lebazobamba kakhulu njalo ezondewe yami yaSmayila athi kathi kwenzakalani mbona uvele ku meeting unganawo uthaba kutheni dabe singana sizwanani manje ku meeting lapha athi manje kuyini problem kathi induna ngoba manje ngikhweze Peter kathi uminister ngoba mana ngikhweze Peter la kathi upresident ngoba hantu nguwe uyabakhulutshela kuphela kuyavuka kwi breaking news ekuseni nxa soke breaking news akulamuntu ongakuphikisa ngubani obusayo hantu nguwe president hantu nguwe commissioner wamapholisa hantu nguwe bakukhweze bakuphambe so mama uzwe la usule fefe xa usukuma wangena yela appetite ngamazona lawa i3 kuphela ama sentence angu3 ukuthi ngubani obusayo kusasa yakunika cheer up ngiyakunika mina ingadi kaNabath wahlwabela appetite wahlwaba lesmile wahlwavuka wakudla 49 manje ngiqede libuzwe la nxa esesidle qeda laphana uJezebel kwapha wahlwabhala incwadi thatha wathatha isidindo senkosi ba president's office pa watshela abantu besigaba ukuthi hambaliye kwenza ifast lingakuthana khona phana libe selithatha uNaboth limphumela iphandle liyemkhanda ngamatshe lithi uthethisa igama lenkosi le uNkulunkulu osezulwini legama lenkosi ebusayo khuluma kubi ngopresident banenga abantu abafayo bengenzanga lutho kuthi uthethisa upresident udelele induna axotshiswe esigabeni ngoba eminye imizi inje ilo Ahabu ngubaba lo Jezebel ongumama bobabili balolunya balenzondo bale jealous kwamoya ingangena emasimini isingiyakhe akukhuzwana kweminye imizi ubaba nxa esilwa umama ubuya lamanzi atshisa sibathaye baba nxa bekuhlole nyabathela ngamanzi athi umuntu nyamuyolula mina engadeli indoda hayi bomama singabi ngoJezebel kasibeni ngomama bakhuza umhlaba lo ufuna omama ababekekileyo hayi khona abafuna izinto ngodli hayi khona abazibhakera abakhuzayo athi hayi saba naye lawo babathi libonga unazibani bengiyalishiya ndishayile bona hayi manje isiqede likuzwe la ave eqeda ukudla esezwile kwawo besezotshela ukuthi uNaboth kasekho ufile ngale abehleka uAhabu athi qeda khonapho ahlasuka uAhabu asuka uJezebel khona ahlasuka uJezebel uAhabu ahambe sefaka izandla ezikhwameni esebala amafidi engadini kaNaboth kulento engifuna ukuyikhuluma la lizwe uNkulunkulu abesesithi Elijah verse 17 then the word of the Lord came to Elijah the Tishbite go down to meet Ahab king of Israel who rules in Samaria he is now in Naboth's vineyard where he has gone to take possession of it say to him this is what the Lord says you have not murdered a man and seized his possession. Then say to him, this is what the Lord God. Hey. In the place where dogs licked up Naboth's blood, dogs will lick up your blood. Yes, yours. Wathitshelwa phandle uNaboth wayakhandwa ngamatshe welukela icala le-treason engenzanga lutho kwayaplantwa umbhobho endlini yakhe wathiwa besefuna ukudubula inkosi engenzanga lutho sambeni la
ngangizwe sasizwe la ukubale kuthiwa kulomuntu othenga abantu ukuthi bayibulala umuntu la nxa ungayisodubuleka nxa ungasuyogwazileyo but izulu lithi ngochithikazi labo bahayileyo bengakakhangelwa izulu likhuluma kalikhulumi uNkulunkulu kakhulumi uElijah kathunyanga ebantwini abakhanda uNaboth ngamatshe uthunywa emuntwini oleplane lwayenza iplane yaphumelela ungabuhlezi endlini yakho usidla ukhomba ngophakathi ulindiwe ngamadoda alamandla esebulele amadoda lawe ethunywe nguwe abulala umuntu wangabotshwa ngenxa ukuthi nxa isikhundla sakho siphezulu but mana ngikukhipha imhlobo la amadoda owathumayo abotshwa kade sibayapika ejele ekami ngaphansi kwamabizo abo kubhaliwe ngamabala qatha murderers wena lekhoti kawulugxobana mana ngikukhipha imhlobo umdala ezulwini ukhangela umbulali nguwe kanye indaba yakho kayikapheli uthi yena umtshele ukuthi lapho kuthontele khona igazi likaNaboth lezinja zalikhotha izinja zizakhotha igazi lakhe uzakufa izinja zikhotha igazi lakhe umlimi ulungile. And concerning Jezebel, verse 23, the Lord says, dogs will devour Jezebel by the wall of Jezreel. Dogs will eat those belonging to Ahab who die in the city, and birds will feed on those who die in the country. There was never anyone like Ahab who sold himself to do evil in the eyes of the Lord, urged by her wife Jezebel. Bonke ukuba butsho kuthiwa ngakula muntu wenza njengaye owayekhwezela ngumama. Amanye amasela ayatshontsha kuyesabeka kuphila akuphileke nxa amasela. Amanye amasela amaningi akhwezelwa ngomama. Abanye ababulali bakhwezelwa ngomama. Ezinye izinto ezenzakala ezweni abantu emhlabeni amadoda akhwezelwa ngomama. Eminye imizi inje so. Umlimi asize. Umlimi asiphathise. Umlimi asikhuze emakhaya ethu. Izinto zabantu ngezabanikazi. Kasithembekeni, kasisuthisekeni ngalokho esilakho, singabi ingozi empilweni zabanye abantu. Umlimi asenzele kuhle. Abanye balezimoto, abanye balezindlu bakubulala oNaboth, but uJehova ukhangele. Utheni? Nxa ungasaphendukanga, lapho kuthontele khona igazi likaNaboth lapho lizathonta. Asizeni kuJehova asixolele kungakabi too late. Asikhulekeni. Baba olungileyo osezulwini. Siyabonga ngoba uyasithanda, senze nomusa. Sikhulule. Usikhiphe ekubeni ngoAhab. Unkosikazi bethu bakhiphe ekubeni ngoJezebel, bakhuze. Siphile impilo yokusekileyo ngegama lakho siyakhuleka. Amen. Amen.